Hatid ng mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocandia at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Walembang malam yung manan papagayam at yung manan ngantay agkakadwa ita malam ti Sabado itay daytoy programa tayo sika ken tinapalabas may sa programa pakaitampukan panakabasa dagiti sursurat anakailanadan kadagiti kapadasan iti biyag ganin tupulos malipatan. Buyugan tumet, dagitoy, dagiti agkasasamit, makapalagip, makapaisem, makapalwa. Nga samiweng itamyanan. Dagiti makainspirar at taniw. Kita ito mangagan. Ito na ito yung programa tayo. Sika ken tinapalabas. Bueno, kakadwa tayong urugigayam ginggan alas 3 sita malam ti Sabado. Kakadwang mat iti DZTP Radio Tiradpas, Dennis Habilionar, iti met DZTP Digital TV ken YouTube, Joe Marihabab ken Jan Gumintong. Well, siyempre, ito mo na ito'y piloto yun, pag-ayam yung itirangatang ken kanagitilang langalang, your dear Manong Jun. Bueno, ti oras tayo 5 minutos kalpasante alas 5, alauna iti malem. At yung di ba isang sonata pambungad. Kaya ito yung programa ket sagot ka na kayo ti Creamline Ice Cream, ti Lamotek Restaurant, Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services, ken ti Poseidon Bike Shop. Masakit laeng tirik na inayan kati ng lablabes si kanbyag ko tay nagibales di mo pinanunod pusok may dadanes inayan kati na pudno napinta sa lalailo ngemawan kameti ako at dakat sa balya puso sakitiin pala kamo ano sa kisuti gasat ko timto pulos mauray sa pulan kanto
Awan kami biyag ko at dakat sa baliya puso. Nasakitiin palakam mo, anano sa kisuti gasat ko. Dimto pulos, mauray sa pulen kato. Nagsaem, nagsakit, di inaramid mo. Kinundawayam, kinalukoy, daytoy puso. Intalek ko, tiyamin ko, ken panagayat ko. Sinayang mo, panagtalek ko, obiyat ko. Nagsaem, nagsakit, di inaramid mo. Kinuntawayam, kinalupoy, daytoy puso. Intalek ko, tiyamin ko, ken panagayat ko. Sinayang mo, panagtalek ko, obiyat ko. Sinayang mo, panagtalek ko, obiyat ko. Sinayang mo, panagtalek ko, obiyat ko. Siputi di inayat kaubiyag ko. Nalipata aminti aglawlaw ko. Tasikalaeng tilubong ko. Nuawan ka ayat jago ang arit na. Umungkis puso di na tasaan na siya tigdag ikwakin ka. Nginupay nukas ta di munto amauray. Kasidiran ka uray pa'y masaktan tuirik na. Kapugin ayat agit nura, kapugin ayat nagsangsan ka. Ating man masubadan napudnong ayat. Kapugin ayat nagbalin at kamay.
dungaya Kabukin ayat nagbalinag kamat Mahagkit-kit daw kinaput nung kaniya Kabukin ayat aganang sa Agabukin ayat Gabukin ayat aganang sa Agabukin ayat To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos ti agngina. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. So dito iti panag-commence, panang rugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
They would specialize in the treatment of heart, lungs, and kidney diseases. Dengan sublianan ti programa tayo, si Ken Tinapalabas. Kaya matumapay nga pagyamanan na iti sponsors na tayo programa tayo. Ti Creamline Ice Cream, nalakang nagpaidumat naman ng ice cream. Mabaling ka rin parties, wala nyaman na kondisyon, ti panawen, wala okasyon. At cream coolers, cream bars, cream cup, cream cones, jumbo cones, pinipig, mini cup, Sunday pop, Sunday cup, Popsi Pop, ayan. Dapat di ko na dang Fruit Jolly, Pinal Classics, no, medyo tabbarkads, ako na 1.3 or 3 liters nga tubs, perfect for sharing. Creamline Ice Cream, magatang kalagiti designated outlets kadagita lugaryo. Thank you so much, Sir Joseph Clemente and family, the J. Clemente Trading. And of course, the Lamotek Restaurant. Lamotek Restaurant, where you can enjoy the tenderness and juiciness taste of its chicken inasal. Unli rice da ita apo. Nakitay man menuda na duma pianggang. Kung natin dyan, padasyo. Nohan nyo nga mo, mapangkayo tapno, panagnagan nyo niya, niya nga tani pianggang. Kung natin man. Bagnet sisig, mutay dito niya, bagnet sisig. Naraman nila, nahimas. Pork barbecue, oy, fried bangus, fried chicken, lumpiang Shanghai, ken pansit gisado. Lamotek Restaurant, masarakan iti Block 7 San Jose, itimet Caburao, Santiago, Ilocos Sur, ken Restaurant Center Santa Maria, Ilocos Sur. Iti Ayusan, Santa Lucia, Ilocos Sur, ken ti Barangay del Pilar, Tagudin, Ilocos Sur. Mabalin nyo pa iti order for delivery or pick-up kagayem. Umawag lang iti 0916-513-5570. Lamotek Restaurant, kukwa ken di matutunan na iti agasawa. Ada Solomon ken Lilia Ubuan Abaya and family. Yaman met iti Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kada kayo nga biyahero, motorcycle riders, bikers, kaya na dumapay makalignat pa nakabisin along the way. Dumawas kailaang dita Santa Lucia Public Market, dita na Susan's Eatery and Bulalohan, abagatan lang kung nakidit di Santa Lucia Public Market. Dari jay putahe ngayon kay pagpilian, lalo da jay bulalo, ay na. Sinanglaw, ken pinapaitan. Agawat na pa'y karagiti made to order for all occasions. Tumawag lang iti 0916-565-9305. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kukwa keni matpatunan nagiti agasawa at Manny ken Susan Juven and family. May sala nga po ti Susan Eatery and Bulalohan. Kitahin nyo lang tayo karatula na. Baka kung kunadan tumugat na, buwan, bagi mat nilang nikwata ito Susan Eatery. Kunadan ito di hamagayam. Okay, timet ti seller of quality and affordable electric bikes, ti Poseidon Bike Shop. Nagitila ko da po kaya 2 wheels, 3-wheeler, 4-wheeler electric bikes, 2-seater gengan at 7-seaters. Poseidon Bike Shop, masarakan iti Gazo Building, National Highway, San Jose, Canton City. Nalakalaan nga masarakan na gito po. Kaduan kada along the National Highway. Ito'y Canton City, di tanay ba asinaglang iti Canton South Central School. Di kantong mapan iti Lamotek Restaurant. Kasamet masarakan ti Poseidon Bike Shop iti Barangay Barangubong, asinaglang iti Yuri Gas, ken iti Santa Lucia Public Market.
Kastamat masarakan iti Baliw Daya, Santa Maria Ilocsur, along the National Highway matlang datoy. Kaya ni Bangged Abra, kumusta kayo ta Bangged Abo? Itanay Rizal Street, Zone 7, Bangged. Mabalin nga cash on delivery, home credit, online banking transfer, GCash payment. Kaya kita kung kunada nga medyo amak pa niya, agdua-dua ang tanay, ipagalidan sabat nga magnakaragiti highway kung kunada. Awang pay mo tapo, urayan tayo man na siguro mabalin niya. Astan sama di patakaran ti gobyerno kami, no LTO. Kaya nagiti LGUs, mupay, niya, kinantayin tulatan. Awang pay mat, handa mo in-implementar di December kung kunada. Nga han nga mabalin nagiti electric bikes kada giti national roads. Ang paymat lang, urayan tayo no kasano. Di pagpalengke mo, magnakakalagit tay bapasit, barangay streets. Mabalin, buwan lasiw ka ti highway ka. Mabalin niya. Okay. Poseidon Bike Shop. No dadagiti sa Lunsudyo, mapangkay di Facebook page na. Unaan iti Poseidon Facebook page na Poseidon Bike Shop. Wano iti CP number 0995-596 kung nakidi. 596-2349. List tayo, ha? 0995-596-2349. Poseidon Bike Shop, kukwa kaya ni Matputunan, nagagasawa da Johnny Jan ken Marites Dolor Mente. Kasabutan kaya kitanak na Neil ken ni May. Dapat di Neil Bike Shop, di Bangged Abra, mabalin nyo pa'y gumatang sa jay, handang bisikleta, no di kat electric bikes, ha? Ita Bangged Abra di ay. Bueno, kagayam na itang aron ti naging sponsors tayo di programa tayo Sika Ken Tinapalabas. Padaan nyo naging sumarnupay nga paset na di programa tayo panakaybasa ti Tampok Asurat Salaysay kita amalem kastamutan naging duwa nga maka-inspirar nga daniw. Bueno, ito mong pa, di may isang sonata. Pa'y di maininawag si kanti kikis day tiriknag adung arapap na bukel tuy kaunggag ngem musika tindadaduman musika tibiyag ko paset na ka kasilpuna ka't anges ko ken kararwa gapulaeng ken ka bituena kita akas mais jay baga iti agsapa kas manladi ka maragpat o musika taadwari gating nagpasaraken ka arig na daytoy biyag ko na ipusta magundod ka laeng umusika agkupas dun tuy timek ko adang tulakta mangmangega sunata babaen kadagiti na urnong nga plaka
Kadagtulak ta kaduak ni musika. Danggayan na naagkanta, tapno nga samsam ipanaglangin ta. Babaen ito'y akanta, ipek sa kiyaman kuken ka panang tapayang kanyak nga awan sarday na. Musika metlat gapu anagam amutan, kat sabay kumata di ka maumuma. Kadagiti ayog nga isagsagot kuken ka agnanayon, tukuman ngagpagayam ta. Kas maladi ka maragpat o musika, kaaduari gatin nagpasaraken ka. Arig na daytoy biyagkot na ipusta, magunod ka laeng o musika. Agkupas dun to'y timek ko adang tulakta, mangmangega manaumbi asunata. Babaen kadagiti na unong aplaka, adag tulakta kaduak ni musika. Babaen kadagiti na unong nga plaka, adag tulakta kaduak ni musika. Umuna-unay, mangkablawa kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. Indrugik ini 2018 katanya kuatana ano manay tawasa ko lang mayroon kayo suma indrugik ini 2018 di sumublat ni Christine di 2019 ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya nagira tumapay nga ili tano ti kastan at dan lumasatan ng itang tao karag ito'y maili at dati ng parna titaya. So makasin na mo Diyos, ituloy na nga ng putuan, nalpas ako kay ito'y rangtay ng tayo inisita at tamagawa.
ta, ay may da, nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag kaya man alaw na napansin na ito nga gymnasium hindi la Burgos ket sapay kumatan. At danto pay kurang na ito sinanama ka po agpatulong ako kentuan na nga magdanto man na ito basketball court may tinapinpintas na to. Commitment ni ako at tinulong kami lang with Mayor Boy, Vice Mayor Rio, da aming programa, projects na bayaran para ti ili nga Burgos at tinulong kami lang awan ti kumon kontra support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos. Alag na ito'y gundaway, tinak, panangkablao kada kayo. Iti da ito'y Christmas season. Iti da ito'y panang celebrar tayo iti Paskwa. Marik na tayo kuma iti ayat. Ngagtaod, aggapo ti kaunggan, iti puspuso tayo. Akasagot tayo iti papasngay iti misas. May kan namnama iti panagdalyasat tayo dito'y rabaw ti daga. Babaen ti pandakipaskay na. Ito may naispalen iti basol ti sangalubungan. Ken kadang iti natatao dito'y lubong. Ket nga rod, awisen kayo. Ken tay agragsak. Iti daytoy kumadani ng ipapasngay iti misas. Ket sapay kuma at iti daytoy nga pantayo pa nagselebrar. Ayat kuma iti marik na tayo. Ayat kuma itin tayo ipaay kadag iti tattao kuno iti kiti kailian. Ken iti pada tayo banda dito syudad ti Kandor. Tatay kunak iti panangited sagot ayat, panangted ti ayat. Iti pada tayo nga tao dayta iti makita ken kapatgan nga anag iti panang celebrar tayo iti Paskwa. Garod kagayem ken kakabsat manipod tinanumo nga pamilyak na iabrasa kinikablaw kada kayo iti naragsak nga Paskwa napnuan kamay papanan na bunga nga masungad nga tawen 2026. Diyos uritan nina kada kayo amin. Bueno, di oras yun, ala 1:39. At yung road ngayon tayo, sublianan di programa tayo, babaen. Iti pa ng ibasak, iti may sa Daniw. Manibod, iti may sa karagiti naparaburan. Iti talento nga garamit ti kakastoy nga aramid. Daniel. Pero ito ay oras manen ti panaginana. Oras tapno i-relax ti bagi ket pukawen ti samsamuyeng. Mabayan itin tayo panagdengeg, iti makaparayaw, makapaisem ken makaitad inspirasyon na programa. Sika ken tinapalabas. Manong John at tuy manen di maysa at Daniel ngayon na pinutar ket pinawluwak da ito iti nakurapayakman ama ko na.
manipud man ken ni Brenda Gaboy iti Alangigan, Segundo, Syudad ti Candon. At iti daniw na, nakurapayak man ama ko na. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko. Adun arigat, tinasagrap ko. Di maungpot, apanagtrabaho. Bigat man when rabi, awan na simbeng at urog ko. Agsakripisyo ak para iti pamilya, abinangon ko. Iti katengaan ti pudot, ada ak tulata, amakigasan-gasat, ngaggamulo iti daga. Agmula kadag iti natnateng, anaduma-duma. Tanu adda met maapit, tragsak met titden na. Taaddan pangalan inaldaw, apagkasapunan kaka. Lupay aduda nagiti malagdilaw a tao. Jak ida, iging gina. Jak ida, ikan kano. Awan to, hindi pa kaupayak, di kat isot mangidoron kanyak. Tapnon, lumaban na kiti umayak harit tibiyag, ketaramidak ti amin ingat kabailak. Nalabit akasingin kon, ti kinarigat ko itibiyag. Si pupusok met nga awaten taisun, tinay planetas kanyak. Tinapateg, ket naragsakak agraman pamilyak. Manayo na salunat, pigsaken karadkad. Dayta ti unay-unay ko, ngayon nak, idawdawat. Agyamanakken kaapo, tadda kalata. Amangan andi ngay kanyak, ken mangliwliwa. Itilaksid kinanumok, ay ayaten naklata. Kas napudnong anak mo, agrukbabakken ka. Awan, diing ka idadaduma, nupay nakurapayak, ama ko na. Malagyaman ang manong June, iti anos mo manan ng Ted Biag, dito ya, daniw ko, katsapil ako Taiwanan nakatiapo, malayo na salunat mo, ken ilisi anyaman na pegkad. Thank you. Kalakastan manong June, kadagyaman ako na'y thank you, and more power to your program, si Kaken Tinapalabas. Tipagaya mo, Brenda Gaboy, Itelangigan, Second, Syudad ti Candon. Brenda, thank you so much manan. Ito'y napintas nga dani ngayon kayo share dito yung programa tayo. Si Kaken Tinapalabas. Kasa at yung mga rod, may isang asunatang iruknoy ko ken ni Mando. Yan. Kaya nagiti karubam dita Alangigan Second. Kanta ang
nagtaod dato'y puso. Kasi nagpagyaman, tadi na binaybayan. Gapuken kakit siyak mangmangitan, iti tangatan. Kantaan ka wen kastanda, daytoy apang mate. Ket dawate nga ipasne mo kumati dunghe. Tapnong mangegam, dili na untoy kaunggan. Agpaay ken karay tuya sa miwen, kawan ko ilalaen. Bayang makantang ka, naputan ko asunata. Apang subat ko ken ka, puon to'y biyag ken namnaman. Tamno awan ka awan at kita, ket sabay kong matain ka maliw-liwa. Ang nanayong tuakan kantaan ka, nulakit na di ka mauma. Kantaan ka, kas natlati, kantak ang musika. May suko, luapay ang nagsiningit ka. Diyak tumalipat na, di ipaay mo nga ayan. Uray di na kita tinabayan, dito'y lagip ko di ka mapunas. Bayang makantang ka, naputa ko asunata. Apang suman ko ken ka,
hanggang na yung tuakan kantaan ka. Mula kita di ka mauma. May the spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the silent. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Yabrasak man ti naraksak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma ta ti mensahe ti Apo tayo nga ni Jesus, iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta, maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod pamilya ken kakailyak ti ili anarbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan na isang sangayan. May your heart be full of gratitude this holiday season and believe in the magic of Christmas. I wish you luck, joy, peace, and prosperity. Manipod, iti pamilya, tinomo tibiyang, we would want to warmly wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Diyos unay, ti Agnina.
specialized in the treatment of heart, lungs, and kidney diseases. Now, that is one of the main purpose of this hospital. Kapno ti kasta, da tumarayan ti tao, ngandang agbiyahe ti adayon. Right now, mapanda ti San Fernando, mapanda jay Batak, mapanda jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaran iti kidney, puso, kan di kita mang agpaagas ti cancer, mapandamin jay Metro Manila. Now, I hope that one day Well, tayo sublianan ti programa tayo kagayem gatuyan ti tampok ka salaysay ita amalem. May sa pagayam ngayon na kinuna, Dear Manong June. Naimang kinagasa tamalem mo, kastamatan ka rin listeners mo, awan labas na. Nagsahat ka din Manong June, tadapay lang kakastoya programa. Amadangdang ngagmi lalo, kada kami natainganen. Adamat TV, pagbuyaan, kariti drama, kaya mga makaumamat kadarato, pagamuan, at agaapa, kaya nagsasangit na kiti karakter. Sana ka sili programa makayayo, nagrunan no buyugan na kiti makapalagip pakang kanta. Lumaminsan sumken met ti panakaliday. Makalwaak pa met mariknak tirikna nagitay nagsurat ng runa nagitay naglasat ka nagiti kastalaunay apan nubo kiribiyag. When Manong June sensitibo ak nagiti kakastoy padas nagiti daduma apagayam ta addan naglasata kakakastoy pagteng itibiyag ko. Manong John, ilingad nakman itinaga na Lerma, taga 2nd District iti Ilocos Sur. Buridek ken bugbugtong nga babae kadagiti 5 nga kakapsat. Saan pang ibagkat iti bukod ko abang ko. Nagtawad akmet iti familia ang medyo adaan, basit, akaya iti biyag. Nakapundar dagiti dadakkel ko kadagiti sanikwan ang nangruna kadagitay dagdaga. Nga iso ita ti impatawid da kada kami lupay nila ng langan at dapay lang si bibiyag. Dahil di tatang kat may sa komersyante, idintungan ni nanang kat may silang iding agtagtagi balay. Mangimaneharma ti tinaurnos sa pagtaingan. Makuna ka naragsak dayta anari nga kapamilya tanadungo ken naayat dagiti dadakkel mi. Saan kang agpangadwa adumawat no adda masapul mi. Ta itedda nga insigida. Malagip ko pa ang idi adda kiti grade school Manong June. Adu dagiti sutil kay eskwela ket no kasjay mapagsangit da. Mapan ko ipulong kanina ng adaras mapan lumusob ako nam lamapan makigubat. Maamak tumeten amang suron dagiti lalaki kay eskwela kanya. Adupay dagiti pagteng kanayo na kamapan isalakan ni nanang pasaray bagaan met idin itatang ta kano ubing met dagiti kalabang ko. Ngem saan ngayon kaskaso ni nanang ta ugali ng amin kasla tay manok nga upa nga isakit na, nagiti anak na, nang nangruna no da didigra sumangbay kadakwada. Ngam dimteng kanyak ti
Wenno dimteng ti Jack ninamnama mapasama kinibiyag ko manong June. Ta da nagbaliwan day dinanang. Agbasbasa kini iti kolehyo iti Manila ay dinadaanak iti may isang boyfriend. Dahito'y kanamuan ni nanang iso tinagsaksakitan tinakem na kanyak. Jack may libak manong June nasukirak no may papan kini ayat. Ngayon niya't maaramidak kat may sak medlang abalasang kinasaya at metalalaki ti nakirelasyon. Awagan naman to'y ti boyfriend ko, ani RJ. Nagpada kami ang mga alaala iti kurso commerce, idi. Lalo kami, anaya siday, iti may sakin may sa, iti nagkagrupo kami iti thesis. Nasirib ni RJ manong June, ta halos amin may papan iti subject me, iti rayta thesis, kaya't panunot na, ngay sumet tinakatnagan, tiriknakken ko na. Kaya't sana nagbayag manong June, nagdaton kanyak ni RJ, kaya't jakmet imbaybayag, inaklon ko rayta nga ayat, kay naindarira kanyak. Halos makatawen, idi maamuan ni nanang daytoy panakirelasyon ko. Sa anen anang ipatpatulod pa iti allowance ko. Imbaga nakit ding agawid aklangan tadituyan probinsyang ilipas ko ti kursok. Ngem iti panagawid ko, napang ko kinasarita ni nanang. Impakaasikan ko na palubusan naklatta ko man ang makirelasyon. Total, may salangan na tawan kadagturpusak tumeten. Mabalinak ton nga gawid ta dituyak tulangan probinsya ko nakagtrabaho. Ngem dinak pulo simpangag ni nanang. Gapo tayo ayatek ni RJ manong June. Sinurot ko to'y pusok. Katag subliak ki Manila, tapno ituloy ko ti panagadal ko. Ingka gumagmet tinagbiro iti trabaho manong June ket kaasi ti apo nakastrekak. Daras. Ngem kas maisalay nga sales lady. Pialaeng manong pangalaan iti gastusan iti naldaw ken bayad iti boarding house ket ti matidda orno nga kapag enroll kun tumanen. Ngem nalibtawak ti sumuno a semestre manong June. Ta kurang pa iti urnong ko. Makasangitak kidi manong ta makaikawamet. Ngem tiniis ko, ingkarkarigatak, ayat kulay nga pakita kinanang, nga adda akon itusto nga estado. Akaya ko na suportahan ti bagbagik. Pastaray malagip ko ray di tatang, taysuna ko mga ti pangiyasidrigak iti problema. Ngaman yan nasa pamete pimanaw iti rayto yalubong. Nalaklakak kasarsarita day di tatang ta paborito na ngamin ta may saak nga inanak a babae. Kadjakmet mapangnamnamaan dagiti naunaan nakakabsat ko ta daan dameten iti kabukbukudan ni di pamilya. Gapbo ko dagitoy mapaspasama karigat manong June. Simurot akon kini RJ anapan nagnaed. Ije Mindoro. Ti ayan ti ikit na. When manong June, nagtaray kami kini RJ. Gapo. Tagdadagsen akmet idin. Ket saan na kayat nga dama ko na dagiti dadakkel na. Launay kanyak. Kinunana nga anusak ti adday ti lugar na antina Merli, pialaeng pagrugrugan mi, tadabasit lakon nga impabulod na pagtaraknan mi. Nagloan nga rod ni RJ Manong June nga isuting gatang mi iti dua, nga dingwen kanagasawa a manok ka native. Sa jayming imbulos, gaget, tured, ken anos ti panagbiag.
Anos laeng nakun kunami baring at danto ti pagbaliwan ti tiyempo ket makasagrap kam tumet laeng iti ginawa. Malagip ko manong June, maawanan kami iti may gatang feeds para kadagiti baboy. Ketrantaen mi dagiti karubang nga mapanurnungan dagiti nagarasawan da. Pasaray poon ti tinibba asaba apadawat ni Auntie Merly. Maminsan met dagiti naigat at nyog. Apadawat wino ipakan mi kadagiti manok nga umad adun idi. Agsangitak manong John tamalagip ko tay sikug ko iti day di a tiyempo naragrag piman. Wen manong June naalisanak. Gapo iti sobrang arigat ken stress ana sa parak iti day di a panawen. Ngam life must go on kunada. Nagbinuligan mi nga rod kini RJ amang istimari basit. Alote malaksid karigiti taraken. Nagmula kami karigiti nateng ngay supay pangalan nayon at around mi. At at tiyempo asumken iti iliw ko kininanang. Nyaminan anusak, apukpukawen. Iti isip ko tapno may pamaysak lang, may pamaysak lang ti panagserbik iti asawak. Saan na napuputan ti pannagnat panawen? Imadumeten dagiti taraken mi a baboy ken manok. Kastameten na makaapit kami manen. Kadigi bunga dagiti mula mi anat nateng isun ti laklako mi iti tiyandaan. Agpaiso alimmagan ti panagbiag mi manong June. Ngem kasla adda kurang na. Asapsapulen to'y bagik. Well, dituloy ti salaysay ni Pagayam Alerma na tuman sublyanan kalpasan lang kada gito'y sumagmamano a pamalagip. Tayo ita kakailiak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu a Pasken ngay ninaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw panakasubot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria
Mapanda ti San Fernando, mapanda jay Batak, mapanda jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaran iti kidney, puso, kan di kita mang paagas ti cancer, mapanda amin jay Metro Manila. Now, I hope that one day, dito nga hospital, madaanon tayon iti dayay tertiary. When it becomes tertiary, it means we will have consultants. Kat aming akita ti sakit ton, ma-addressan ton dito nga hospital. Bueno, kaya mintay sublanan nga rin di programa tayo. Sika ken tinapalabas, ken siyempre ti salaysay ni Pagaya Malerma. Ken kasangwanan na ito man ngentay kablawan, iti naragsa ka panagkasangay da iti sumaganad ni ading Divina Gallardo iti Kabaritan, Santa Lucia, Ilocos. Ading kong Divina, happy birthday. Kastamat ti maysa nga ading nga ma'am. Ni Marieta Ballocan Naglimayo, iti Tagudin. Happy birthday, ma'am, ading. Kasama ni Manong Efren Orpilla, iti nasa dino ito yung Langlang ka first, yan. Ken ni Antonio Castro. Happy birthday kada kayo, kanda dumapay nga kasangay tatangal daw. At yung kam iabrasa ti panangkablaw mi kada kayo iti naragsakin kay panagkasangay. Yung kasama na kita dumapay nga agsaselebran, nanyamat na giting kay laglagi pa na selebran tangal daw. Happy celebration. Ti apo ti da nga manarabay, mangipakay kada kayo ti bendisyon. Samatan na ito nanay asalunatyo. Tituloy ti salaysay ni Pagayam Lerma. Namuan tayo itay, nga simurot ken ni boyfriend na, ijay Mindoro. Sinurot ko ti pusok ko na. Ken maysa, ang dadagsen, idin ni Lerma. Well, bulan idi ti Disyembre manong June. Umanani ti aldaw ti Christmas. Bueno, Paskwa. Kalalagip launay kanyak da idi at tiyempo. Simken manen tay sangko apan nakaturturog itagpatnag. Alusing isanak, gagangay siguro ta masikugak nakungkulak. Taupat tabulan ngaminen ti sikug ko idi manong June. Saan ka makaid na? Iso atapno saan na masinga tinaunday panaturog ni RJ. Bimangon ako nang nagturong iti nga gisaang ken nagipapudot iti dano mapagkape. Dino katakmeten ti akindaya atawa ti basit akubo apag nanaidan mi tapno sumrek ti presko apuloy ti angin. Ingatok meten nagiti duwa nga sakak iti bangko nga pagtugtugawak.
asidag iti tawa. Asadyay, mangsimsimsim, itinapudot pailaing akape. Nasipnget pailaing taglalaw, ng medyo adan masirain, nabasit talawang iti bantay. Nga iti apagdarikmat, nakakita kinibasit alawag, iti babaan dayta, abantay. Nakaganga ta krus ti torre, ti simbaan iti ili. Minirmirak miningmingmingak ka nagpampanunot manong June. Napakurat-rat bigla, timuging ko, ket naisaludsod ko iti bagik. Kaano akpay nga ta, anapan simbrek iti simbaan? Diyakon malagip, nabayagan na panawan. Nasaludsod ko manan iti bagik, apay nung nga ta mapanak maminsan. Tapnumet, apanak agkama nga dumawat, ti bendisyon ni Apo Diyos. Pamakawan, when manong June, apagapaman analagip ko ti Apo, indisok tigyam ko, atasa, sak napadumog, nagsangit. Apo, pakawanan nak. Amok adon tinagkurangak kan ka. Pakawanan nak. Paulit-ulit day tamanong June, anay sawang ko. Ket iti day di metlang nga kanito ingkarik kitibagik. Ngayon ton sumaruno aparbangon, itured kunton na mapan makimisa, uray may saak to amapan. Saan kuntong magbagan ken ni RJ nga iti day di pailang nga kanito ket na mas pay matlaang tay turog na. Tumaraok meten nagiti kawitan, idi malinay tay insaang ko abagas. Inawagak meten, wenno inagawaak meten, tinapan nagbomba, iti gripo, wenno nagbomba iti dano, mapagdigos ken paglawak, kadagiti nagsukatan mi, iti duang aldaw. Pagapaman, sumunga din ni RJ. Nakaigem iti kutsilyo. Kastamaten may isang timba pangikabilan na kadagiti burasan na atarong. Kamatis ken ugot ti kamote. Anayon apamigat. Agpapailakam kano ngamin dagiti katugang. Agkapento kano latan into makasubli. Apag isumanong yun, hindi makaawid ni RJ. Agkaribusong meten dagiti burias, agkikinamot meten dagiti native amanok. Kasla dala dumawdaw aten iti pamigat da. Dagitoy ti inaldaw arutin ti panagbiagmi ken ni RJ Manong June. Sa kamintulang makapaili no mapang kami aglako. Iting arod sumunong aldaw Manong June alas 4 parbangon kasi tingkarik mapanak iti simbaan. Katrinugya kon ti magna iti desdes ti kataltalunan ngagturong iti main road. Nakagang at pailaeng tay nakalawlawag across iti torre. Nagsipnget. Iti laeng nagserbi asilaw ko ket tay lawag tay gumudwan bulan wenno half moon akunam lamet asip si payuten tay dakkel abitwen wenno tay Venus akunada ken tay umanariir wenno sumirsirip abasita na lawag ni Apo Init.
Iti dalan awan pa'y lumabas sa lugan. Wenno magmag na tao. Uray lo kumagtaol nga aso. Nakaul ulimek. Dagiti lang si sinublat nga uni, dagiti koryat ken tukak. Dagiti manggeg ko. Ket bayat tumad adayo a kidibalay. Mapalpalag ananak met. Ta umasideg tay silaw. Manipo di krus ti torre ti simbaan. Ngem kelat ang nagtarayak. Ajak timmalyaw pulos manong John takilaat nga dananabtoog iti jak ammo apaset ti kalsada. Ket jakon pinansin no anya dayjay basta taray klata na taray. Agengga nakadano na kiti sangwanan ti simbaan. Kasta launa yakamkamatag ti angis ko iti banog. Nakitak metten dagiti sumsumrek at tao. Sadya iti mga dak. Anyan anakay ayo silnag ti torre. Makitkitang manipod iti naggapwa kabalay. Simbreka kinagparinto mga kanagkarkararag. Nagarubos dagiti luwak iti ragsak manong June. Nagyaman. Tanakadano nakmatlang iti balay iti apo nga awan nakananuak iti dalan. Di mawatak manen iti pamakawan takasla akla na iwawa. Nakalipat ken kuana itinabayag at tiyempo. Ket ide akan ito manong June. Bigla. Kasla da na barang angin. Anangarakop kanyak. Simgarak pa'y. Nyamamok. Daita. De Espiritu. Tapinasangbay nak ni Apo Diyos, itibalay na. Nangurging nga nagsarita ti padi, nga magsangsangit akpela ang manong Jun. Pialang tadda intugot ko adalungdong nga isot nang punas ko kadig tiluwak. Ken nang lingadak itinaslepen na rupak. Kajak na puputan manong June nalpasen ti misa. Nakaturong pala ang ti panagkita iti altar gayan ti krus. Ininot met amadmadlaw ko ti panaglagan ti anges ken riknak. Amok napakawan na kon ti Apo. Ininot nga ro dati makderak. Harimwar manong June nakasla nakalaglagan to'y bagik. Nakalawlawang ken nakaragragsak ti aglawlaw. Madlaw kon ti pan nakabisin tadyak pa'y gayam. Nangan, kaya pa nakaroda naglugan iti tricycle sa akto nagawid. Malagip kon tayo na nabtuog itay magmagna kamapan iti simbahan. Arason tayo nakakigtuta ka nagtarayan. May sagayam. Anatnag anyog. Magmagnak pa lang iti tambak nagturong iti balay iti makita kasumabsabat ni RJ. Kasla madanagan. Iti asidegan tinaray kong inarako panaganugog.
Kastaloon ay matidamag, kendanag na, tawanak kano anaringan na. Ngem ijay kon balayngin lawlawag ken kuana ti amin. Saan na nagunget ni RJ Manong June no diket, nakaamiris met apati isuna ket, nakalipat met ten na sumrek, iti balay ti Apo. Kemanipo di din Manong June, saan kami na nagliway, ngamapan sumrek iti pagtaingan ti Apo. Agyamyaman kada kiti adu apabo parabor, ken panangaywan. Panang tartarabay na kada kami. Tiyempo met idi, pagsaritaan mi ti agawid iti probinsya tapno uray kaskasano ket sarungkaran ni nanang bareng nailiwag nan ti sakit tinakem na kada kami kini RJ. Bulan ti Pebrero idi nagluwas kami ang agawid tapno sarungkaran mi ni nanang. Aldawan idi simmangpet kami. Nakalukat ti gate ket naging inayad kami. Asimrek iti balay ket sadyay adda ni nanang iti kusina. Tituloy di pakasalitaan ni Lerma, itintay ito managsublikal, pasanlayan ka na ito'y sa magmamanua pamalagip. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos ti agngina. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, as inta ko pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio.
materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays po nga identified. Na ito ay may tagtata di barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o dari kiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay datoy nga nayon yay multicam nga naiwaras pay kada. Sa pulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan tilugan da. Ti Espiritu ti Paskwa adda kuma kadatayo. Agyaman tayo ti Apo nga isu ti puon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo mat ti salon at tayo. Tadayto ya panawen ti adu ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salon at tayo. Tanaragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablaawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Tayo sublianan ti salaysay ni Pagayam Alerma. Pagsaritaan da nga gawid da iti probinsya da Lerma. Tablinda sa rungkaran, ninanang na bareng nailiwag nante sakit tinakam na kadakwada. Bulan idi kuna natin nagpebrero ng limwas da nagawid tapno sa rungkaran dat ninanang kadaldawan ni Simbangpet kami nakalopat ti gate. Ket naging inayat kami simbrek di balay, ket adda ni nanang iti kusina. Mangmangan ni nanang iti daydi akan ito. Apag-awag ko iti nanang, adda kami pa'y kini RJ. Kasla nakakita iti al-alya ni nanang ket na ipugso na pa'y taykan kanen na iti panakaklaan. Sa daras timmakder na nagsangsangit na may marakop kanyak. Nairot, inabayag nga rakop. Anak, pakawanan nak, inyanugog na. Ngam kinunak siyak ti rumbeng ti dumawat ti mamakawanan nang ta sinupkat ko dagiti bilbilin nyo. Darasmet nga masidag ni RJ nagmano ket inarakop met ni nanang. Dedi ka rin busomi iti kusina ti bimabaan dagiti kabalay ni nanang. Damanong Elmo ken ni Ipag Magda ken nagiti duwangan nakda. Kasalauna yan nagtedted aluluwa manong June. Ngapoy taglaplapusanan aragsak. Nagapuan ti iliw ti sagtunggal maysa. Nalagip ni nanang ti kankanen na ket inyawis na ti panaglalanglang mi amang aldaw. Daras kumet, asimmango takas tameten ti bisin ko, agumuyuguyod ni baby iti saklolok.
Nakaragragsak na di akan ito manong June. Agin inarakop kami layan kininanang gapo iti napalaos nga iliw. Kinayat. Iti pa nagtulit di panawan, pinalpas mi metlang kin ni RJ ti kursumi anabati mi idi napanunot min dagdan na. Ita manong June at ang trabaho ni RJ ti may siya nalataka kumpanya. Saan na panaglastog manong June, rimang payang basitan ti addan na panagbiag. Nagawid kami meten dito Ilocos. Binalayan mi meten ti dagang inted kada kami ni Nanang. Nakaipundar kami meten iti dua pampasahero a jeep, ken dua nga tricycle iti lugar mi ket adda meten basit a groceria iti igid ti balay. Nupay adayo kami iti lugar dagiti nakay kamangak. Pasaray pailaang bisitaen mi dagiti katuganga kadwa mi dagiti duang nga anak min kini RJ. At dapay laang dagiti kubo ang nagbalayan mi kini RJ nga isu ita ti pagnanaedan dagiti agasawa met tamangkit kita kadagiti taraken ken talon ang nagbibiyagan mi kini RJ. Dakalayaman, kanya po Diyos, dati narawid-wid na tibiyag mi. Tagayam, numakalipat ka kenkwana, tubayan na tarik na nga umasideg kenkwana. Tenggem patigmaan na ketsurutem dagiti bilbilin na. Ito'y ko nagibusan, ito'y kasara pakasaritaan, biyag ko, adyak tupulos malipatan, manong June, nagyaman na kiti pa nang ibasam, Diyos da agngina, naimbag, amalem yu amin. Pagayam ko, alarma, kumuna iti amin, nagyaman akman, ti panang i-share mo, ito rin na pintas nga pakasaritaan ti biyag mo, na isungsungani, kapadasan iti biyag. Makapalwa, makapasairik na. Iti damo, kaya tagsasamusa makarit, ti limasa, tuwino di malyasat ka na kayo. May kadwa, dayawin ka iti kinatured, ken kinaanos mo, alang sarapa ka iti mayaring bagyo. Iti biyagyo. When biyagyo kina RJ nga asawam, saan mo a pinampanunot, dagiti rigat, kimapay, nupay kunam anagapu kamet iti medyo addaan a pamilya. Sinurot mo tapusom ket inkarim, adi kanto agkulpa, kinarit mo day tabagim. Bilibak kan kapagayam, manu nga ta, tiga kastoy nga tao, numunak at babae ka pa'y magharod niya. Nagkasat ka din ni RJ nga asawam, ken kasama ta, vice versa, ta nagsaya atmet. Nasingpet ay ayaten na katasawam. Ala, sapay lang kumatag talineed, ang naragsak ti pamilyayo, kitag talineed, kayo lat ta kumas itatalugod di ti apo. Good luck and God bless. At kas panagyaman ken kapagayam ko, alarma. At ti man ti maisang sunatang nakipay ken ka, ken ti patpateg mo at biyag ni RJ ken kadagdag iti anak yo. Sa palo kumata magustuham. Pilpilyen ni Ayan, lisod sungkendya pabatuban, lasuro
Well, damo na iti kapadasan nyo iti biyaga, di pulos palipatan, gagayam. Awisen kayo ay patulod yun iti programa tayo. Sika ken tinapalabas. Care of Dear Manong June, DZTP, Radyo Tiradpas, Barangay San Nicolas, Candon City. Sama ka na iti Daniel yun o da. Yan. Well, at di may sangarod na Daniel, ipakamakam tayo, barbaring makaabot pa eh. Well, malimod ka ni Pagaya, nabayag mo na ito yung libang tayo na. Yolimar S. Domingo, Itinalvo, Santa Maria, Ilocos Sur. Ala, kumusta kita, Nalbo, Santa Maria, Ilocos Sur, kasama ka ni Mrs. na ni Manangfe. Ayan. At ito yung nga ti Daniel nga na pinauluan, iti Yuyeng. Iti Yuyeng ni Sardam. Di mo ka di paidam asukayak, day tatanap, anamayagmek, anagtaunan singin na turod, ken kineleng anakaruruot. Anges ko timtimbangek, numatmatak, natingras singin turod, maungawak. Narungsuy med ko jakon malapdan, asukayen, kineleng anagkaruutan. Bayam nga itukit ko bini dita, kineleng nga ingka ial-alika ka. At umanuran, kibenta mangilala, intun, mabanayat, agdangta. Bayam, abarbar si bisak, tapdo ni matikag sumantak, impalakay ko bini ni ayat, birtud na ina waragsak. Iti sutil akalbit, iti parasas atimek. Ilang karot ti Danio, nupay ababa, dakal ti kay papanan na. Thank you so much, Pagayam Yolimar S. Domingo, Itinalvo, Santa Maria, Ilocos Sur. Ket kas panagyaman kan ka, at iman ti may isang sonata sa Pelakumata. Magustuhan nyo ken ni Mrs. Cafe. Ken nagiti dumapay nga ipatpatagyo ti biyag. Dardarapte kanyak tumapay, nuday taladawang tiyak parang kanyak nasamit unay. Sigugutok to'y puso niragsak dago sa mabang araw. Maming sikat nakasarakan
Bueno, naiwakas mo na. Thank you man din kay Panarabay sa palumata na liw-liwat na kayo, kabsat. Gagayem, uray apag kanito lang, tunggal malem di Sabado sumang sangbay dito programa tayo, si Ken Tinapalabas. Palakadwa ka rin dito DCTP Radio Tirat pa sa pumakadapan samantala. Dennis Avillonar, ito may DCTP, Digital TV, YouTube, Ken Facebook, Alpha Rafael. And of course, ito man yan, ito'y piloto yo, pagayam yo, tirangatang Ken kadagiti lang alang your dear Manong June. Well, kasi disigo, nagalalwate ang kanayan, keep safe everyone. Nay tayo ang karkararag iti apo, dawatan Ken kuana, dagiti agyaman Ken kuana, kadagiti bendisyon ng ipapay na kada tayo itinaldawal daw. Diba nakapili tayo ang may papayan, kada ito'y nagpipintas, nakaragragsak, ka blessings, kada pa nagbalinte yung mga blessing, kada kita doon mga tao. Well, enjoy the rest of the day. Bye-bye.